Siddi Buphang Tanani Thangwi Amchaini Bwrwirok bai Lama Kasuwi Choprobjakha police tei BSF Jawanrok Swbai Sukurubh Khlaijakha police ni Khongnwi Malkhung Patimungo Sago Dukho Mankha Khoroksa BSF Jawan tei Khoroksa Bolong Bedekni staff Patimung Baijalbari ni Melka Bari Amchaio Huizakok tamani bisingti sangrong salo khwai hangkorni Baijalbari Melka Bari ADC village Amchaio BSF TSR tei Bolong Bedekni adongrokno telangai Siddi Buphang Tanani Thangwi Baijalbari Tanani police Amchaio sogoimani yagulo 8000 Siddi Buphang Tankha police tei BSF Jawanrok phiaba abahai jorona asumsa phaye Siddi Buphang Tanai BSF police tei Bolong Bedekni adongrokno attack khlaika Amchaini Bwrwirok bodol Puila Bwrwirokno sikri sokro khlaiye tongkhorya phawo tubo unani chaitokmani police phiaba ulta police tei BSF Jawanrokni sakao seyak rekha Amchaini Bwrwirok aboni bagai paithago uklogo usulnani nangkha naimthang bahini Amchaini gibli phaina naimani jorao Swbai Sukurubh Khlaijakha police ni Khongnwi Malkhung Patimungo Sago Dukho Mankha Khoroksa BSF Jawan tei Khoroksa Bolong Bedekni staff Fungo ani thani kaise khobor phayo forest department ni hoite je sing kaisa jagao ganja tangman nangnai nung local thana hisabai nung jingno lead ma khainai chin loge ma phainai saka bini pore ang nasing tongkha borok oro phaiso poikya chini khwaini DFO phaiso poikya telamurani SDFO phaiso poikya khwaini SDFO phaiso poikya bibino jagani Chini pura Khwai district ni ranger rok phaiso paikya borok huge number of official tai forest guard rok phaiso paikya prai 40-45 jona borok phaiso paikya sopaima loge loge srachani pore borok BSF butubuka BSF ulang saiman thangka je a BSF rok chini yang border ni belsorar BUP ni andani BSF rok phaikya yang je border tongnai rok borok ko phaikya borok 16-17 jona phaikya tai ani loge jehetu ang borong loge thangna tongmaba ani oroni staff bo nadi ni sakangke bang ani oro je tongmani borong tlangai jing thangka thangi borong lead khaitlango abo borong information borong lead khaitlango Melka Bari thangka thangi jing gari borok je jaga tondi mo jaga gari tonka toni jing para bisingo habai aro kobangma khetoma laikya kheto je tongmani jing tani dikha aro buhang kotono जों अनुमान प्राय 4000-4500 बुफां रखना आबो तानै फिरगुइ तंफुरो चिनि थाने खबर पाइया सार बरक चिनि गारि सबाइके नि पारां बरक सबाइके नि गेजों फायै गारि जे जागा तमन जोंहा जागा फाइया आपुर फाइपुरो पारां बरक 60-70 जन रक फायै आरो जोंहा आक्रमण खायमा बागैनो चिनि खरकनि चिनि dolo je thangnai rok forest department ni borok tei BSF borok Khorangwi no injudungkha borok injudungkha sing belaino aro परिस्थिति hamyani bagai sing aro tier grenade rok sing phatirima pura sing aro ni norjagai sing safe jago sopakya haipon chini gari sing aro tubimalia borok gari bukhagai aro jotono nosto khaijani bagai ulo sing gari no dozat langai sing aro ni sikkai tukha tumo pore sing aro Swbai forest department is borok kaise complaint liwai जोंहा उनाव specific case register खायखिया ओ case tabok investigation चलनाय आसुतु तिनि चार कयता गारि बहु जाखा तुतान गारि दुइटा गारि बुखजाखा इनजुदंखा खरकनै Paithago Siddi Buphang Tanani yakare Amchaini kifle fainani nangkha BSF police tei Bolong Bedekni ojamarok Khwai ni simi biplobni kok thom Chini Khorang